Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin. Wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi zinata arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innaka antal alimul hakim. Ya alim ya hakim ya mujibas sa'ilin. Ishrah sudurana wa nawwir qulubana. Allahumma ishrah sudurana wa nawwir qulubana. Allahumma ishrah sudurana wa nawwir qulubana wa yassir umurana likulli khair waghfir dhunubana ya mujibas sa'ilin. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah dikkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah Masjid Kampung Bulai rahmati Allah sekalian. Tajuk sorotan kita malam ini berkenaan dengan Mutiara Indah Kitab Turas. Kitab Turas, kitab yang dibincangkan di Kupu SB untuk orang awam ya. Alhamdulillah, amba lihat ada juga wakil dari Masjid Bulai di sana. Kajian Kitab Turas, program yang terbuka untuk siapa saja yang meminatnya ya. Malam ini kita ambil pada petikan daripada kitab Tajul Arus. Kitabnya ada di sini. Kitab tulisan Jawi lama, diubah tulisannya kepada tulisan Rumi dan ayatnya pun bertukar ya. Tajuknya di sini risiko tinggi yang dihadapi pendosa. Bahaya kalau buat dosa. Apa bahayanya? Di samping orang itu dapat dosa, tercatat satu dosa, banyak lagi risikonya di sini tertulis lebih 27. Kesan negatif dosa yang dihadapi oleh pendosa semasa hidup. Selain catatan amalnya ditulis dengan dosa. Nomor 1 dikatakan oleh muallif, pengarangnya ini Ibnu Athaillah As-Sukandari, pengarang kitab Hikam. Kitab Hikam banyak dibincang di masjid-masjid di Brunei, di balai ibadat juga, di surau juga barangkali ya. Yang jelasnya di ingat di balai ibadat mata-mata ada kelas kitab Hikam. Kalau di Malaysia memang banyak dibincang, di Indonesia juga kajian kitab Hikam. Kalau kita lihat banyak sekali ya. Jadi buku Tajul Arus ni, kitab Tajul Arus ni pengarang yang sama juga. Karya Ibnu Athaillah As-Sukandari rahimahullah. Diambil pada edisi Jawi halaman 7 dan 8. Ini oleh-oleh dari kelas Talaki Kitab Turas dari Kupu SB bulan lepas. Baik. Pertama, kesannya apa? Bila orang itu buat dosa, orang itu mencabuli janji dengan Allah. Kita berikrar hari-hari taat setia kepada Allah. Kita wajib, orang beriman wajib membaharui janji setianya. Kenapa? Karena janji itu sering tak tepat. Bila orang itu buat dosa, maka janjinya tercabuli, terjejas. Bila saat kitanya memperbarui janji, saat bersyahadah, saat mendengar azan, saat menjawab azan, saat iqamah, saat bertahiyat, asyhadu an la ilaha illallah, itu membarui janji ya. Banyak dalam Quran ayat-ayat tentang membarui janji ini. Ada dalam surah Al-Baqarah halaman 5. Ada juga dalam surah Ar-Ra'd, surah-surah lain juga. Ada juga dalam penghulu istighfar, Sayyidul Istighfar,
Di belakang ini ada ya, ada teksnya. Boleh kita lihat di sana. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana ala ahdika wa'dika. Ya Allah, dikaulah Rabbi, tiada ilah selainmu. Saya adalah makhluk ciptaanmu, saya juga hambamu. Saya ini iltizam dengan janji setia terhadap janji setia denganmu ya Allah. Saya ini iltizam dan setia terhadap janji setia terhadapmu. Itulah yang dibaca dalam Sayyidul Istighfar. Wa ana ala ahdika. Saya setia terhadap janji setia denganmu ya Allah. Wa wa'dika juga ya. Mastata'tu, sebatas kemampuanku ya Allah, saya akan taat setia kepadamu. Ini dalam Sayyidul Istighfar. Dalam syahadat lagi ya, dalam asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Berikutnya, pemaksiat membuka ikatan talian kasih dengan Allah. Patutnya orang beriman wajib mencintai Allah. Orang beriman wajib mencintai Allah, wajib mencintai Rasulullah, wajib mencintai sesama mukmin. Dalam hadis dikatakan, hadis sahih, kamu tidak akan masuk surga kalau kamu tidak saling mencintai. Kamu tidak akan masuk surga kalau kamu tidak saling mencintai. Nak masuk jannah itu karena cinta. Cinta Allah, cinta Rasulullah, cinta orang yang mencintai Allah, dan cinta amalan pendekatan yang membangun kecintaan kepada Allah. Rasulullah SAW ada diajar doa cinta. Mungkin dulu sudah pernah disebut ya. Yang mengajarnya Allah sendiri. As'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribu ila hubbik. Ini doa yang diajar Allah dalam hadis kudusi ya. Dalam hadis kudusi kepada Rasulullah SAW, ya Allah, aku menagih cintamu ya Allah. Berilah aku peluang mencintaimu ya Allah. Mencintai orang mencintaimu dan mencintai perkara yang membawa cinta terhadapmu. Mencintai masjid, mencintai Al-Quran, mencintai orang saleh, mencintai majlis ilmu, mencintai zikir dan lain-lain. Bila orang itu berbuat dosa, maka talian kasih tadi terbuka, terputus. Subhanallah. Ayat-ayat cinta ada juga disebut dalam beberapa tempat di Quran ya. Disebut dalam beberapa tempat di Quran. Boleh dilihat contohnya ayat 54 surah Al-Maidah. Boleh kita lihat ya, halaman 117 surah Al-Maidah. Halaman 117. Yuhibbuhum wa yuhibbunah. Orang beriman itu mencintai dan dicintai. Yuhibbuhum, Allah mencintai mereka. Wa yuhibbunah, ayatnya di tengah-tengah ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ayat 54 halaman 117. Ya ayyuhalladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Yang diambil fokusnya yuhibbuhum, Allah mencintai mereka, wa yuhibbunah, mereka mencintai Allah. Ada juga ayat cinta dalam surah Al-Baqarah ayat 165 halaman 25. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Di tengah-tengah juga ya, di tengah-tengah ayat. Awal ayatnya wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang beriman itu sepatutnya memaksimumkan cintanya kepada Allah dan meminta lagi dan menjaga cintanya. Perlu diurus cinta itu ya. Perlu diurus, perlu dipupuk. Ternyata bila orang itu buat dosa, talian cinta terjejas.
La haula wa quwwata illa billah. Baik. Poin nomor 3, melawan dan mencabar aturan Allah Al-Maula Subhanahu wa taala. Orang yang buat dosa itu macam melawan sebenarnya, Pak. Tengok ayat yang manusia melawan Allah, memusuhi. Dalam surah Yasin yang sering kita baca, halaman 445, ayat berapa? Ayat 77. Sering kita baca ya. Mungkin hari ini ada dibaca, tadi malam ada dibaca ya. Sepatutnya surah Yasin ini sebaiknya dibaca tiap malam. Ayat 77 mengatakan macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Tidakkah manusia memperhatikan asal kejadiannya? Dia dijadikan daripada nutfah, daripada aing, daripada sperma. Fa idza huwa khasimun mubin. Dah besar dia dah kuat melawan. Jadi musuh. Mencabar Allah. Pendosa itu mencabar Allah. Berat ya? Berat. La haula wala quwwata illa billah. Seterusnya menuruti dan mentaati hawa nafsu yang jahat. Pendosa tunduk kepada nafsunya. Mahlam dalam Quran ada lagi ayat mengatakan orang itu menyembah nafsu lagi. Ini bahasa Al-Quran ya. Bahasa Al-Quran pedas sekali. Boleh dilihat Bismillahirrahmanirrahim. Ancaman pedas terhadap orang yang diperkuda atau memperkuda nafsunya. Halaman 501. Surah Al-Jathiyah. Surah Al-Jathiyah halaman 501 di atas sekali. Ayat 23. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu perhatikan orang yang menjadikan nafsu jadi Tuhan? Oh, berat ya. Nafsu jadi Tuhan, tunduk kepada kehendak nafsunya. Ilahahu hawa. Ilahnya hawa. Nafsunya jadi apa yang diinginkan nafsu itu yang dia buat. Subhanallah. Dulu masa Al-Fadhil Buya Yahya hafizahullah berceramah di Masjid As-Salihin, mungkin setahun lebih yang lalu, dia cakap apa? Hawa nafsu yang jahat itu lebih kejam dari 70 syaitan. Tidak heranlah kita ya, bila orang itu membetulkan hawa nafsunya, memang susah nak runding. Karena kata Abu Yahya, bila anda rujuk dalam buku memang banyak disebut oleh ulama, nafsu kalau belum dididik, dia akan jahat. Kejahatan nafsu yang jahat ini kata Abu Yahya lebih kejam dari 70 syaitan. Syaitan tu belum lagi tu katanya. Syaitan sebenarnya tidak kuat. Syaitan tu lemah. Nah, ini yang kita disuruh berlindung tadi ya. Dalam ayat yang dibaca Imam surah An-Nas, ayat itu menggesa kita untuk memohon perlindungan Allah daripada gangguan syaitan. Syaitan sebenarnya tidak kuat. Bila orang itu kalah dibuatkan syaitan, berarti orang itu lebih lemah dari syaitan. Di sini dinyatakan orang yang memperkuda hawa nafsu menghadapi risiko yang sangat berat. Surah Al-Jasiyah tadi ayat 23. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Tidakkah kamu lihat, kamu perhatikan orang yang nafsunya menjadi tuhannya? Hawa nafsu menjadi Tuhan. Apa jadinya? Wa adallahu Allahu ala ilm. Allah membiarkan dia sesat. Allah tak bimbing dia. Orang yang beriman dibimbing Allah. Orang beriman dibimbing Allah, itu yang kita minta. Ihdinas siratal mustaqim. Bimbinglah kami, pandulah kami, tuntunlah kami. Itu makna ihdina
as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Orang beriman puluhan kali meminta supaya dibimbing oleh Allah dalam solat fardu, dalam solat sunat, dalam zikir, dalam tahlil. Ihdina siratal mustaqim. Orang yang memperkuda hawa nafsu, wa adallahu Allah, disesatkan oleh Allah, dibiarkan sesat. Satu. Yang kedua, wa khatama ala sam'i, pendengarannya tersumbat. Mana mau mendengar ceramah, mana mau mendengar ilmu, sasak dia. Wa qalbi, hatinya tertutup. Apalagi ya, sudah telinga tersumbat, hati tertutup. Wa ja'ala ala basarihi ghishawah, pandangannya tersekat. Tiga sarana untuk ilmu masuk ke dalam diri manusia tidak berfungsi. Pendengaran, hati, dan penglihatan. Ini yang disebut dalam surah Al-Jasiyah. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Baik. Kemudian membuka pakaian malu atau pendosa hilang rasa malu. Patutnya kita malu kepada Allah. Orang beriman selalu malu. Walaupun dia sendirian, dia malu kepada Allah. Bila orang itu terlanjur melakukan dosa, berarti katanya pakaian malunya tertanggal. Ini yang terjadi kepada Adam dan Hawa ya, waktu di dalam surga dulu, bila dilarang memakan buah kuldi, ternyata Adam dan Hawa tidak mampu berhadapan dengan godaan iblis, lalu dituruti mereka ajakan iblis, lantas pakaiannya terbuka. Maka Adam dan Hawa tidak berpakaian. Lalu suami istri mencari daun-daun dalam jannah untuk menutupi aurat mereka. Tersebut dalam Al-Quran. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Seterusnya, dosa itu mendorong berbuat dosa. Dosa menjadikan orang itu ringan melakukan kemurkaan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Inilah yang disorot dalam kitab Tajul Arus itu ya. Dosa menjadikan orang itu ringan buat dosa. Kata ulama apa? Dosa melahirkan dosa. Satu dosa mungkin akan beranak 5 dosa, 6 dosa, 10 dosa, kemudian dosa itu beranak lagi. Itulah risikonya ya. La haula wala quwwata illa billah. Itu maka Allah menganugerahkan kita bulan Ramadan sekali setahun untuk mendelete dosa, untuk memformat file-file kita ini, untuk mengaudit diri, untuk muhasabah, untuk introspeksi ataupun koreksi diri. Kemudian dibagikan oleh pengarang lagi kesan terhadap perihal zahir ataupun lahir, oposit kepada batin. Fungsi anggota badan tergendala, nak mau pegang Quran. Tangan tergendala nak pegang Quran. Mata tergendala nak tengok ayat Quran. Kaki tidak boleh melangkah ke rumah Allah. Tempat lain boleh, berjoging boleh, naik basikal boleh, berlusir boleh, main golf boleh. Ke masjid susah nak melangkah. La haula wala quwata illa billah. Exercise perlu-perlu, mandi keringat, tahan. Kita pergi ke masjid, mereka masih keliling-keliling lagi. Tidak dengar azan. Ataupun didengar oleh telinganya, hati tak mendengar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mereka mengurus body, tidak mengurus rohani. Body akan hancur waktu orang itu terbaring dalam kubur. Rohani tidak mati. Rohani tidak mati. Rohani kekal. Rohani bila orang itu mati, menempuh babak kehidupan baru, alam barzakh. Jasmani hancur kecuali orang yang dijaga Allah jasadnya. Ada kategori manusia yang badannya tidak hancur. Rata-rata manusia hancur jasadnya. Rohani hidup dalam alam baru, babak baru, alam barzakh. Disiksa kalau orang itu pendosa. Bahagia
berada dalam taman surga, kau orang itu ahli ta'ah. Subhanallah. Jangankan dalam kubur lagi ya, nak meninggal pun, nak meninggal dunia, orang yang cuai itu menangis. Subhanallah. Orang yang taat riang gembira nak meninggal. Tengok cerita orang yang menangis nak meninggal, ada dalam Quran. Tengok surah Al-Mu'minun. Menangis, tak siap nak mati. Dia sudah tahu rohnya mau dicabut, dia tak siap, lalu merayu kepada Allah nak sambung nyawa. Buka surah Al-Mu'minun ayat 99 dan 100. Ada warning sudah ya. Halaman berapa? Halaman 348. Halaman 348, warning terhadap orang yang cuai. Bila dia nak meninggal, dia menangis, tak siap. Ya Allah, jangan dulu dicabut rohku ya Allah, sambunglah dulu. Saya nak ke masjid, saya nak baca Quran, saya ingin solat tahajud. Tengok di sini, halaman 348 ayat 99 dan 100 surah Al-Mu'minun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayat 99 ya. 99. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un. Qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Nas'alullah al-'afwa wal-'afiyah. Ini akan dialami oleh orang yang cuai terhadap perintah Allah. Hatta iza jaa ahadahumul maut. Bila maut sudah sampai, orang itu tahu rohnya mau dicabut, tapi belum dicabut lagi. Qala rabbirji'un. Dia merayu, ya Allah, saya belum siap lagi ya Allah. Excuse me, maaflah ya Allah. Tolonglah sambung sekejap lagi. Saya nak ke masjid. Kalau boleh, cabutlah ruku dalam perjalanan ke masjid. Irji'uni. Sambung dulu nyawa ya Allah. Tangguh dulu. La'alli a'malu salihan. Saya ingin merebut amal saleh fi ma taraktu, yang selama ini belum buat. Solat berjamaah belum, solat sunnah belum, Quran belum pegang. Yang lain dipegang berjam-jam sampai larut malam, sampai terlepas dari tangannya. La ilaha illallah. Mengotori hatinya sebelum tidur, mengacaukan fikirannya sebelum tidur. Tidur dengan kekacauan, tidur dengan hati yang kotor. Mana dengar azan, mana fikir nak pergi masjid. La haula wala quwwata illa billah. Ada warning sudah ya. La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Saya ingin beramal saleh yang belum dibuat selama ini ya Allah. Selama ini baru teragak-agak nak buat, belum buat lagi. Rayuan orang ni nak minta disambung nyawanya sudah dinyatakan di sini ditolak. Kalla, no way. Tak boleh lagi. Innaha kalimatun huwa qailuha. Setakat cakap bolehlah katanya, tapi tak akan dilayan. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Orang ini sudah berada di pintu alam barzakh. Sekejap lagi dia akan masuk alam barzakh. Bila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dia sudah berada di alam barzakh. Bukan alam kita ini lagi. Orang yang meninggal dunia dah bertukar alam. Bila dia dimandikan, dikafan, disolat, mau diantar ke kubur, dalam hadis Sahih Bukhari ada hadisnya ya. Orang tu menangis, nak diantar ke kubur menangis. Subhanallah, menangis. Dia bercakap dengan ahli keluarga. Aina tazhabu Nabi, katanya. Saya mau diantar ke mana ni, katanya.
Ada hadis sahih Sahih Bukhari ya. Nah, mungkin minggu depan bawa hadisnya, teks hadisnya. Ada hadis sahih. Orang yang cuai bila meninggal, masa nak diantar ke kubur, meratap, meraung, menanya kepada ahli keluarganya. Dia sudah tahu, dia dah dibalut, dah dimandi, dah disolat semua ya, dah tahu dia mau diantar ke tempat yang sempit, yang gelap. Dia bertanya lagi, saya nak diantar ke mana ni? Tak ada pilihan lain ke, katanya. Itu orang yang cuai. Kalau orang yang saleh, dalam hadis yang sama dikatakan, nak cepat masuk kubur, qaddimuni, lekaslah, gagaslah sikit. Dia tidak mau lama-lama duduk di rumah, gelisah dia. Tidak mau duduk lama-lama dalam keranda, dalam van. Alam sudah bertukar, bukan alam kita ini. Dia cakap, qaddimuni, lekaslah sikit, cepatlah. Dia sudah tahu bahwa kubur yang akan diaga itu taman yang indah. Subhanallah. Ini ada cerita, mungkin tidak ingat, dulu sudah disampaikan ceritanya, Pak. Cerita penggali kubur. Cerita orang penggali kubur yang kerjanya dari awal memang dikubur. Subhanallah. Ini terjadi. Ada ceramahnya di YouTube. Terjadi di Syria. Bila Ambat jumpa Syekh yang dari Syria di Ma'tafiz, cerita sama dia. Cerita ini betul kah Syekh? Betul katanya. Cerita penggali kubur yang dari awal kerjanya menggali kubur, umurnya sudah dekat 50 tahun. Kerja di kubur. Dia tak ingat nak masuk kubur. Subhanallah. Begitulah Allah jadikan manusia kerja di kubur hari-hari, tapi tak ingat nak masuk kubur. Nak ingatnya kalau dia menguburkan satu jenazah, dia dapat mungkin kalau duit Syria, mata uang sekarang lirah namanya. Lirah Suria. Itu yang dilihatnya. Yang 5 ringgit, 10 ringgit yang dilihatnya. Dia kerja di kubur. Satu hari bila Allah ingin mengubah kehidupan orang ini, datanglah jenazah anak muda. Waktu dia masukkan ke kubur, kuburnya jadi taman surga. Luas, wangi, indah. Tak pernah dia jumpa. Karena anehnya dia lihat, dia rebah pingsan. Kagum karena indahnya, tak pernah mengalami, pingsan dia. Akhirnya dia pula yang diurus oleh ahli keluarga si mati. Dia orang percikkan air kemuanya, akhirnya dia buka mata. Bila dia dah sedar, dia ceritalah apa yang dia lihat. Orang tak percaya. Apa ini tukang gali kubur ni? Ngacau ni, kata orang tu. Orang tak percaya. Betul kan ni? Jangan-jangan kamu tengok lembaga kah apakah? Kata orang tu. Tak percaya ahli keluarga. Kemudian beberapa bulan sesudah itu, datang jenazah kedua, saudara kepada jenazah pertama. Ibunya pun ikut. Sama aja usulnya. Jenazah kedua juga kuburnya taman surga. Subhanallah. Subhanallah. Kemudian karena dia sudah ada pengalaman di kali pertama, kali kedua dia tidak pingsan. Dia kuatkan dirinya. Oh, ini macam yang Sarituni katanya. Okeylah, saya tidak takut lagi ini menghadapinya. Begitu juga kubur jadi taman surga. Lapang, indah, wangi. Setelah dikuburkan, diaga ibu si mayat ni. Ibunya ikut. Kita kan indungnya. Katanya. Oh, itu anak saya lah. Tak silap saya, sekian tahun yang lalu anak kita juga. Betul katanya. Kenapa kamu tanya? Dua-dua anak puan ini kuburnya jadi taman surga. Saya nak tahu apa amalannya.
Kata si ibu, anak yang pertama itu amalannya dia meninggal waktu belajar, waktu menggali ilmu. Dia meninggal sebagai penuntut ilmu. Nyangku katanya. Nyangku katanya. Yang kedua pula, yang kedua dia tidak menuntut ilmu. Dia cari belanja biaya untuk sponsor saudaranya belajar. Subhanallah, dia cakap. Lepas itu dia tinggalkan kubur. Dia pergi cari ulama. Masjid. Namanya Masjid At-Taubah. Ada di sana masjid itu. Dia belajar. Bila jumpa dengan syekh di masjid. Kamu ni dah dekat 50 tahun baru kan belajar. Apa usulnya cerita kamu ni? Kata syekh. Dia ceritalah. Betul syekh. Saya baru terbuka mata saya nak belajar mendalami ilmu setelah berpengalaman menguburkan penuntut ilmu yang kuburnya jadi taman surga, dan seorang lagi yang sponsor adiknya belajar juga kuburnya jadi taman surga. Saya ingin seperti itu. Lalu dia belajar dari 50 tahun umurnya jadi orang alim dia, karena motivasinya kuat. Jadi orang alim. Terkenal namanya, tercatat dalam sejarah. Anak cucunya pun orang alim belaka. Betul. Bila bertanya sama syekh yang dari Syria dekat Mak Tahfiz, betul tu katanya. Mereka keluarga ilmu, ahli ilmu tu semuanya katanya. Bermula dari penggali kubur. Maka di ujung namanya disebut nama julukan Al-Haffar. Artinya si penggali kubur. Kalau ditengok memang banyak dalam internet ya. Ceramahnya pun ada, ceritanya pun ada. Itulah dia. Subhanallah. Subhanallah. Orang tu kalau dia meninggal dalam dia bertaubat kepada Allah, dalam dia belajar dan belajar, itulah. Maka dalam program Kupu SB ada kitab Talaki Kitab Turas untuk orang awam, terbuka untuk orang awam. Ada tuh. Di sana pun ada macam fakulti, tapi pusat ya, pusat kajian kitab turas untuk orang awam. Bagi yang merasa diri ingin belajar, merasa diri terlambat, ada terbuka peluang untuk mereka di Kupu SB program kitab turas. Baik. Subhanallah. Anggota badannya tergendala ya akibat dosa tadi. Yang kedua, khas untuk mata pendosa cenderung tengok yang haram saja. Suka tengok yang haram saja. Tengok mushaf Al-Quran, beraing matanya. La ilaha illallah. Dulu ada di kampung Pak, masa Abad Damit. Orang tu cerita sama kawannya, saya katanya kalau baca koran itu surat kabar ya, dari pagi sampai petang saya tahan katanya. Kalau buka Quran 5 menit pun tak tahan katanya. Ada koran, ada Quran ya di sana. Saya kalau baca Quran dari kulit ke kulit dibacanya katanya. Nah, baca Al-Quran 1 halaman pun tak mampu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Berarti banyak benda yang dilihatnya tak betul, lalu matanya tidak berfungsi untuk yang bisa. Juga air mata si pendosa tersekat, tidak mau menangis. Padahal tangisan itu agenda harian mukmin. Orang mukmin sepatutnya hari-hari menangis, terutama menjelang terbit fajar, setelah dia menunaikan sholat tahajud. Situlah masa untuk menangis ya. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita lagi. Kita baca Sayyidul Istighfar ini di belakang sama-sama. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'at. A'udzu bika min syarri ma sana'at. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Bila kita baca
faghfirli itu boleh dibaca berulang kali, 10 kali, 20 kali. Ini cara Rasulullah dan sahabat bermunajat kepada Allah ya, mengulang-ulang ungkapan yang kira-kira menyentuh hatinya, menggugah perasaannya supaya air matanya keluar. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa rada'ana ya karim. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma hafaz sultanana wa iyana wal muslimin wa hafazna bima hafizta bi ibadaka as-salihin. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin amin. Taqabbalallahu minna minkum.